Me sium bahtalo so sium Rom. Me sium but bahtalo so sium Rom. Мојата гордост е тоа што сум Ром. Не се срамете. Кажете и вие: Ром. Mo garvasijalipe tano adava so sium Rom. Ma garaven tumen. Vakeren so si. Romalen, ikljoven, len than ko akava popis, čačipnaske amenge i talo but i potrebno, baši amenge, baši amare čhavenge, baši amare unukonge, baši amaro avutnipe. Len than ko akava popis, soske amenge but važno. Роми, излегувајте, попишувајте се. Тоа е иднината наша, иднината на нашите деца и на нашите внуци. Без оглед дали го познавате ромскиот јазик или не, попишувајте се дека сте Роми. Mangli Romale, o reprezentante e romani kulturakoro. Dela tumen o haberi, e deklaririnen tumen deka sien Roma. Me sium Rom, ma da, ikljoven, deklaririnen, vakeren deka sien Roma. Amenge tano but i značajno akava. Ko popis ikljoven sa o Roma tari Severna Republika Makedonija, deklaririnen tumen deka sien Roma. Me sium Rom. Dobro veče, šukar tumari rat. Како прво, сакам да кажам да се погледнеме. Тоа не значи да се погледнеме само на огледало, него да погледаме во нашите срца и да кажеме дека сме Роми. Да си кажеме себе си и така да се изјасниме на пописот кој ни престои. Бидејќи само така, свесни за својот идентитет, можеме да добиеме многу повеќе за нашите деца во наредните години. Благодарам за вниманието и сите кои што се двоумеа при изјаснувањето, прво нека се погледаат на огледало и нека се видат самите себе си во своето срце и нека кажат: „Јас сум Ром.“ Тоа значи дека јас сум човек кој вреди. Благодарам. Me sium o Sabri Demirov, avav tari Severna Makedonija. Me sium Rom, romsko avtori. Ma garaven tumaro identiteti, iklovena em vakerena sarenge javno i glasno kaj sien Roma, tumen tari Severna Makedonija. Ake me da jekh tikni informacija sarinenge te vakerav. Me sium Rom, a tumen so sien, vakeren tumen. Ake, agjaar, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne. Nadinava ma deka akana sa šaj te šunen ma, tehničko problemi sine. Selam kerava amen, pozdravinava sa amare dikhutne. Kola so uvek pratinena amen, mangena amen, poštujnena amen, jekh selami dži ko sa amare dikhutne, a posebno dži ko dikhutne kola so pratinena amen i preku i platforma YouTube. Znači, avdive ka ovel amen jekh dosta plodna em šuži emisija, koga kerava plodna em šuži emisija, mislinava ko amare poetija. Amare poetija, kola so mukle jekh baro trago ki amari romani populacija. Ola i tane adala manuša kola so sikavena amen e Romen ko najšužo svetlo, čisto amaro životno časopis, znači, pišinena amare svakodnevna problemija kola so jekh romani familija ili jekh Rom ili Romni konfrontirinela. Sa akava bešena, znači, ko adala redija, ko adala citatija, ko adala šuže lengere o piso, so pišinena, znači, o delja, kola so ko adala megjuredija ako čitinaja, ka arakha sekoj amendar deka nekogaš ine len akaja dukh. Sa akava isi amen o šajipa, znači, ko kratka momentija ili minutija te šuna len. Te šuna len ola kote so ka den pestar jekh, znači, motiviračko akcenti, ko akava sa, te motivirinen amare Rome, te šaj, sar so avdive, znači, anave kergjem, anavindo, dengjem akcenti ko akava, te vakera deka sa o najšukar kedime tane ko jekh than. A akava i tano o razlog, avdive so sarine kedisalen ko jekh than, adava i tano, te da jekh apel dži ko sa amare Roma, te oven jekh delo taro akava popis. Znači, te vazda o nacionalno svest e Romengoro, te počinen o Roma ozbiljno, nesebično akale temaja te bavinen pe, ta bi te šaj te anen jekh promena ki romani situacija. Akava šaj te kera le samo ako čačipnaske laja ozbiljno. Avdive me gostija sa soj tane avdive akate so odazivisale ko akaja emisija, tane manuša sar so vakergjum, so isi len, sekoj lendar isi len pri jekh životno priča. Ko kerela pe lafi tari etničko situacija amari romani, sar so već navedingjum, sa akava pokušingje ko pre citatija te pišinen svakodnevno problematike so amen sar postojinen, so konfrontirina amen o Roma. Sa akava ka ovel amen adava šajipa sar so vakergjum ko kratka minutija te šuna. A tumenge bi zamolinav tumen, dokolku sviginela pe tumenge, šaj te širinen akava live, te ova, znači, ko pobaro broj, ta bi te šaj avdive te ovel amen jekh plodno em šuži emisija, hem te ukoristinen pe i javera da manuša, neli, kola so ka povikujna len to ko i ekipa, o ekipa i tano avdive aktuelno, znači, tela than ko akala popisija. Nane te zadržina but me gosten, eratutne gosten, dikhava len deka već dosta džene khuvge andre. Klasično isi ma problemi e Sabrijaja taj e Gjunešeja, so našti khuvena, ali nadinava ma deka ka šaj te uspenen i ola da te khuven. Inače, sa okola me gostija tane već akate, pa adaleske nane te zadržinav len, nego ka mukhav len odma ko backstage, a bi tumen zamolinav tumen te širinen o live, te ova, znači, panda ko pobaro broj. Nesebično širinen o live, ta bi te ova sar so vakergjum ko pobaro broj. Jekh seljami džala dži ko o Safeti, dži ko Ramče, na, o Gjuneri, o Ramče, hem te dikha koj panda, ja, o kako Azizi, dobro, isi amen, znači, dosta. Dali šunaja amen, e Safeteskoro, okej, e Safeteskoro o kompjuteri tano hari pojako, ili pa isi le problemija tehnička, ali amen šunaja amen trin džene. Ja, amen šunaja amen, samo ka trebela amare mikrofojna te ačhava. Amare mikrofojna te ačhava, keda ka kerel jekh dženo lafi, ma te šuškinel. A, ajde, bi zamolinava me da, čačipnaske, ili me ka ačhava, ako tumen adava našti, me akatar isi ma mogućnost, ima em šajipa te ačhava tumare mikrofojna, ta bi te šaj, neli, te ovel amen jekh šuži emisija, jekh plodna emisija, te šungjova da, na, pred se, te šaj te šungjova. Sa prvo, ajde, na džanav dali o Safeti akana uspengja nekako te... Da, znači, sa okej, Safet, tute? Super, odlično. Akana mukljum, samo čisto te najavinav man, ake seljami dži ko sa me amala, so erat ka oven mancar misafirija. Seljami Te dikhutnenge Sevgjul, nadinava ma kaj e rat ka dikhen amen jekh but pobaro numero tari lumja ili tari dijaspora manuša, soske kerela pes lafi, nali, čisto baši amare o digniteti e Romengoro ili te vazda so pobaro o gendo i populacija e Romengiri. Me ka ačhava mo mikrofoni, tegani ked ka roden man, ka uključinav. Da, da, baš adava super tano. Ajde, amen ka dža poduri, pošto počingjem agjaar šukar, me bi odma sar so dikhava me ko rekvizitore, kate mande bi džavin odma ko rajo Gjuner Abdullah, avdive rajo nane te birina, znači, okaja titula leskiri, taro prosto razloge, pošto avdive, neli, sar jekh poeti, amende tano kanimo, jekh manuš kova so ko poviše strane, znači, educiringja pe ki romani populacija, ali aki sar vakergjum avdive, znači, sian avdive gosti sar jekh poeti, pa šukar alan mange, rajo Gjuner Abdullah. Ov sasto, Sevgjul, šukar arakhlem tut, jekh baro selami, šukar rat, šuži rat sa tumenge, kova so o gledačija tale prisutna ko tiro portali, baro selami mire kolegenge, akate soj tale mancar e rat ki emisija, kolege kova so amen poterne generacije barilem, barilem uza lende, siklilem lendar, siklilem o prvo hramipe romano, i amen dužno siem i olenge te vakera dova ko javnost, deka ola sine amenge amari inspiracija, sar o kako Disforani, sar o Azizi, sar o Ramče, sar o Jusufi, sar o Ibrahimi, sar panda javera purane poetija, kola so mukle pala peste bare ogromna dela, i baro pozdrav lenge, sepak amen o terne generacija, amen arakhluvaja negde ka meta o Safeti ki jekh maškarutni generacija, i moram te vakerav deka akaja pophuri generacija nikogaš na bistergje mande, nikogaš na bistergje Safete, nikogaš na bistergje te kolega e Muhadžere, kova so siem sine jekh poterni generacija. Me mislinava deka e rat ka ovel amen jekh šuži rat, ka ovel amen jekh but barvali rat, amare Romenge, em sa normalno kola da so nane Roma, kova so pratinena tut, i lenge da isto ka ovel interesno. Verujnava, pakjav. Na sumninava, na sumninava ko odova. Ajde, šukar i tano pre nego so ka džava akana ko jekh poaver gosti mro, adava i tano o kako Aziz Selim. Me bi mangav sine te navedinav panda jekh puti, em te podsetinav amare dikhutne, deka ko celokupno akaja emisija, ka ovel len adava šajpa i ola da, znači, ko tele navedime broja te javinen pe, dokolku mangena te pozdravinen nekas, znači, ka muka da buka prostor te šaj i ola da te oven jekh delo tari akaja programa, sar so vakergjum, adaleske tane o broja, znači, tele navedime, kola soj tane besplatno, šaj te len i ola da than, ako mangena nekas te pozdravinen, ili pa akate taro gostija normalno te pučen nešto, ili pa te pozdravinen. Jekh selami dži ko sa amare dikhutne. Me bi džavine dži ko rajo Aziz Selim, šukar alan mange, po prvo puti mande ki emisija, iako dži akana probingjem dosta puti, ali me inum radosno, ake avdive so uspengjem nekako i tu da te ana tu, šukar alan. Prvo, ov sasto so odobrindan te ova ki ti emisija, jekh baro busastipe sarinenge, sa so dikhena, hem so šunena amen e rat, so ka šunena amen e rat akaja emisija, mislinava kaj ka ovel but šukar. Verujnava me deka ka ovel šukar. Nane te zamerinel mange o kako Ramče, deka akana hari poviše prioritetija čhigjem ko neve gostija kola so avena amenge, sar so i tano o kako Azizi, ake, a inače počesta gostija mange o kako Azizi, o kako Ramče ili pa o kako Disorani, o Safeti, ake me bi mukavine o lafi dži ko o kako Ramče, šukar alan mange pana jekh puti ki amari šuži eratutni emisija. Šukar arakhlum tumen, baro pozdrav sarinenge so dikhena amen, nadinava kaj e rat ka vakera pale adava so i o čačipe, so trebela te vakera. Ka vakera podajekh amari poezija, mislenje, hem ka ovel but šukar potik baši sa e amare narodoske. Na sumnjava ko odova, oven saste so kratka sien, ake dži ko kako Disko ka dža, kako Disoran, šukar aljan, akana kako vakerava, taro prosto razloge, pošto isi ma baro poštovanje prema tumen, čak nezgodno mange te vakerava akana o Rajo Disoran Zekir ili pa Rajo Ramče, me mislinava deka na ka zamerinen mange akana so baš dža ko odova kako. Ake, kako disorani, ka muka lesko mikrofoni te šaj te, dali ka šuna amen? Da, šaj. Ajde. Akana šuna amen? Šuna amen? Oja, kako diso? Ov sasto, prvo te zahvalinav man tuke, Sevgjul, so sekogaš počitinea amen, pokaninea amen ki tri emisija. Te pozdravinav akate me amalen, me poeten, kola so dolgo vreme olencar nakhlum, dingjum, olencar od početak pa dži ake phurvaja da. Inšallah, Devel neka arakhel amen kotar akava bilačhipe so prisutno ko sasto sumnal. O dujto te pozdravinav sa o gostija kola so dikhena amen, pratinena amen ko ekran. E rat, normalno, inšallah, Allaheskere, ka zadovoljina amare gledačen, koja so amari programa, normalno, ka thavdel sa so soj programirimi. Za akana dovoka, pa ka dikha amen pokasno. Ajde, kratko, te počina ov sasto kako disko, me bi počinav ine hari, ajde, te šaj te opustina amen hari, neli, ki emisija, te zagrajna amen ili te takjova. Me bi mangav sine jekh kratko samo pučiba isi ma dži tumende, sarinende, šaj te, akava ka muka phravdo, neka odgovorinel koj mangela tumendar, neka počinel, a ka dikha kote ka završinel. O pučiba i tano mro, kola inspiracije, sar lena tumen akala inspiracije, kola tane tumare inspiracije, ko pišinena tumare tekstija? Kratko. Ako šaj akava odgovor te postavinel pe tumenge, te šuna. Ao, kako Azizi mangela te počinel, ač ka muka lesko mikrofoni. Šunaja tu, kako Aziz? O inspiracije so pišinaja, avena amenge kotaro srce andral. Znači, nane samo akava sar jekh kovačnica koja so šaj samo te kovine o lafija. Mora te čustvujnela tute andre, pa posle te šaj te ikalela te čhivela ko lil. Takja dobro. Te ove mange sasto, ajde te šuna javerestar nešto so mangela te dodajnel. Pa na džanava dali šunena man, me kratko ka vakerav. I inspiracija i tani jednostavno taro sekojdnevie amaro. Džanea sar, dikhea, odslikujnea jakhencar, čhivea ki godi, tari godi čhivea andre ko ilo, hem posle palo dova kerela peske korkori buti o pero, hem avela o teksti. Mangea, na mangea, ikljovela nešto. E so ikljovela, ola najšukar, okola so šunena i poezija, ola šaj te čustvinen, a normalno hem e ko poeti so sozdajnela odoja poezija. Odobor ka mandar, me na džanava so javer te. Dali ka slažinen tumen ako vakerava deka o vas pišinela, o srce diktirinela? Me džanljum deka poeti negde isi ma niso poetsko srce, ama ajde, ka dikhav. Šaj me neka pišinav poezija. E, problem, tu samo pišin. Sevgjul. Samo pišin. Sevgjul. Šunav tut, kako Disko. Bujrum. Aj, o kako Disko te vakerel duj muhabete, bašo akava prašanje so postavingjan le. Bujrum, bujrum. Sekole buće isi la pro zanati, agjaar te vakerav. Ama adava zanati isi prirodno, hem isi veštačko. O prirodno nasadinela pes so Allah dželešanu dela jekhe manušeske. Sar te vakerav fudbaleri, šaj li nekoj te ol agjaar, sar o Maradona? Na, našti. Šaj li te ol sar o Dostojevski ili o Šekspir? Na, našti ovela. Ama o Disko našti ovela sar o Šekspir, ama amen pokušingjem preku amaro pišani o zbor, barem te ava dži lestar agjaar, te ova prisutno dži oleskoro o poznavanje, o pišibe i tako dalje. Znači, me lafea mangava te vakerav kaj demek mora te ovel tut jekh nadarenost baši jekh buti, soske palen ka povtorinav, mo amalo Ramče često vakerela, amen o poetija sijam sozdajme nešto sar posebno. Znači, amen dikhaja, slikinaja, pišinaja, tvorinaja, nae samo i zadača te pišine. Džane so te pišine, lazimi te birine teme, lazimi da inspiracija te ol korisno. na individualno, nego te ol opštestveno, soske tu sar avtori legarea baro odgovornost. Pišani o zbor tano but bari zadača jekhe manušeske, kova so predstavinela jekh grupa, jekhe narodo. Sar te vakerava Kočo Racin. O Kočo Racin predstavinela celo Makedonija. A amen da, sar Gjuneri, sar Safeti, sar Azizi, sar Ramče, sar Disovrani, pa valjda ka aven terne generacije kola so preku amare pišana dela, ola ka vazden amen, ola amenge ka pišinen, hem amen šaj te keren amen, amen da, ko jekh baro visoko nivo, sar avtori romano. Agjaar. Kako za početak, za početak dobokav, pa sastipe ka Isi ma jekh pučiba direktno akana ko hari religiozno akana ša, dži ko rajo Gjuner. Na džanav dali ka slažinel pe mancar, panda ko vreme pejgambereske, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nane ine nisave bare sar akana koncertija te del pe, pa muzičarja, pa te uživine ki muzika, te uživine ko nisavo način, togaš ine poznato, znači, o poetija ka pišinen poezija. I adalea sikavena o bajraripa e manušeskoro. E, akana me, mo pučiba i tano, dali šaj te vakera deka i poezija i tani jekh but purani, but purano poem, kova postojnela but davno, kote o manuša, ko pismeni način pumare osetija, pumare muke, pumare radostija da, sa adava nekako komprimirinena sine ko jekh listo. Hem kozom vreme postojnela. Mukljo mikrofoni. Mukljo. Da. Sevgjul, složinav pe potpuno mire kolegencar so vakergje pumaro mišljenje baš inspiracija. Mada o inspiracija mora te thavdel tari duša. Nae problemi samo te ovel tu ki misla inspiracija, nego hem te ovel tu duša da e poezijake. Soske i poezija i tali govor e dušakeri. Govor e dušakeri. I sekoj našti pišinela poezija. O Disvorani but šukar vakergja, neka ol sasto. O poetija i tale nadarime manuša. E poeten isi len disavi posebno darba, hem ola i tale kerde posebno phuvjatar. Ola i tale kerde posebno nurestar. Amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ve ala alihi, ov da i talo jekh vrsta sine poeti, vakerdo taro Allah, preku Emin Džebraili, kad bi leja te dikhe, ko Kurani da isi poezija. Ko Kurani da isi poezija. Oleskere mangle ashabija pišingje leske poezija. Oleskere mangle sledbenikja, oleskoro manglo Ehlul Bejti pišingja oleske poezija, bajrargje pejgambereskoro bajraribe. Vakergje o značaj e pejgambereskoro, kozom i talo baro, odova so Allah ole odredingja le te ovel amenge bičhaldo. Te la jekh primer o Mevluti. O dede Sulejman Čelebija so kergja. Celo Mevluti kad bi leja te dikhe le, ov i talo poezija, ov i talo proza. Kova so vakergje jekh čistina, jekh istina, sar o Resuli bijamo, so sine o Resuli, so kergja o Resuli, sar gelo ko Miradži, sar nakhlja i dunja i tako dalje, i tako dalje. Jekh bari životopisna proza i talo Mevluti. O Mevluti, so prvo Arapija pišingje le, pa posle o dede Sulejman Čelebija prevedingja le, hem dopuningja ki Korani čhib. Ali, te dikha akana ki amari literatura, amari romani čhib, amari romani poezija, sine širibi ko amare tradicionalna romane gila. Kad bi leja te dikhe amare purane gila romane, olende isi i te kako bari poezija. Sar phirgjem o drumja, sar cidingjem, sar mulem ko drumja, znači, pa sar mudargje amen, pa sar sine amen. Postojnela davno. Znači, uvek sine, sar so vakergjum, znači, uvek sine jekh delo e manušeskoro dživdipa. Otkoga postojnela manuš, postojnela i o poezija. Džanea so, ka vakerav tut jekh buti, e slikareske valjani boja, nali, te slikujnel. Keda lela te slikinel jekh slikari, oleske valjani pejsaži, oleske valjani inspiracija, sar sekole poeteske, hem poput e četkake, poput e bojenge ov kerela lafi. Agjaar. E amen o poetija, amare peroja, hem e papireja, amen keraja lafi. Amen amare deloncar vakeraja, e akana, i poetikani čhib tali buti phari, nae kolaj, ola, nane lokhe te haljol tu sekoj, nane lokhe te haljol sekoj poezija. E poezija isi la posebno čhib, e poezija isi la posebno forma, e poezija isi la posebno simbolika, koja so različinela pe tari proza, različinela pe taro romani, različinela pe tari drama, različinela pe taro raskaz. O poetija, soske vakerava me, o poetija i tale gradime em stvorime posebno dušaja. Olen isi len nek posebno svetlo. Okej. Bi mangav sine te džav, ake me, pošto kako Ramče na sine, mislinava, neli? Kako Ramče na pušten, ali ka preskočinava kava pučiba ko kako Ramče, nego bi džav ine nešto vaver bi pučav ine kako Ramče. Agjaar, dali ka šaj te otcepine taro sa akala tre pišime dži akana poezie, kova sine o najšukar em najfino ili najčesto pišimi poezija baši nisavo nacionaliteti ili nisave slučke, so bi tu akana izdvojine ine ko celokupno tro adaja poezie, znači, sa o poezie so pišingjan, dali ka šaj te izvučine jekh lendar najšukar onaka so avela tuke ki godi? Keda muhabeti baši i poetska inspiracija, baši i literatura, baši i poezija pe korenencar, samo bi spomninava sine hari tari adaja istorija, kaj o najpurane lila, kola so i tane arakhle, i tane duj poeme. I Ramajana taj i Mahabharata. Pišime. So znači i poezija i tano posebno lafi keribe jekhe manušeskoro, koj so mangela te vakeri em te haljon. Bare hangloja ki te haljon len javer. Ma te andinav o Homer, o klasiko, i Iliada taj i Odiseja, isto i tane poeme, tari purani literatura. Akana konkretno ko mlo literaturno tvoreštvo, sekogaš o prva čhave mangena pe posebno, o dujta, o trita, a o sončija, o posledna, isi len javer značenje hem javer, sa adava steknela pe iskustvoja, vremeja, kaj jekh autori zrejnela. Taro plo prvo pišibe, taro plo prvo pretstavuvanje, sikajbe, dži ko akana, znači, mora ov te nadgradinel pe. Leskiri poezija mora te dobinel leskoro stil, leskoro pečati, kada nekoj kada ka čitinel, ka phenel, aha, akaja i tani poezija taro Ramče Mustafa. Akava čina, akava i tano stil taro Ilja Šaban, taro Zekir Disoran, agjaar pišinela o Azizi, soske ov pišinela but ko naroden jazik, ov i barutija, hem isi le adala lafija, kola so amen na upotrebinaja len. But po poviše rodindor, keda simbolika te vakere, nešto javer upotrebimo međunarodna. Dobro, ama lafija, amaro vokabulatorio, i adaleske sekoja jekh autori gradinela plo stil, plo lafi keribe, i sekoj razlikujnela pe ko način na plo hramujbe. Ko stil. Dobro, mo pučiba ine, izvini so ka čhinava tut, kako Ramče, molim te, mange, ajde, šaj kratko i jasno, samo informacija. Pa, najčesto lela pe taro poezija, koja mange najmangli, koja mange naj koja, najčesto o najnagradime, o najšunde, da o najprifatime. Na primer, jekh mlin poezija, o vakti našavdilo ko than, hem o than ko našavdo vakti. Znači, времето се изгуби во просторот и просторот во изгубеното време. Kova so prvo puti geljum ko Strumičke večeri na poezijata, nagradimo taro Mlad maj, znači sijam sine maškar o pandž najšukar terne poetija na Makedonija. Ki maškar o pandž, ke pandž džene dobinge nagrada, tari Mlada Struga te učestvinen ki Golema Struga, znači maškar o bare poeti. Dobro. E, a da ja, odvinela, a najčesto me vakerava sine, okoja, me šaj ka dža mange akatar. E, akana. Soske i mli prvo stihozbirka, Ukradeno detstvo, čordo čhavoripe, završinela so šaj ka dža mange akatar. E, akana adava instinkt na phiribe, na džajbe, romanipe, kova so sine amen vekoncar, šaj ikljola nesvesno ko mlo stil na pišuvanje. Dobro. Ramojbe. Ov sasto kako Ramče, akana pana te muka isi amen neve ko so khuvgje amenge, sar prvo selaminkerem, pozdravinaja ko anav tari celokupno amare gosti avdive Emike, kova so ov da selaminkerela amen. Za žal, žalinela pe so na vikingjem le, ali ko javera prilike sigurno ka vikina le, ka ovel jekh delo. Muhadžeri. O Muhadžeri, aki jekh selami dži leste, jekh pozdrav dži leste. Amen džaja podrek amare emisijaja, bi mangav sine te pozdravinav, hem te selaminkerav e rajo Jašar Salijević, hem, Pardon, adava i tano mo phral, ko me phralesoro, kova. Dobro, okej. Kako Salijević, me si ko Selajdin Salijević, Salijeso. Ka čhova ko Salijević, ko Salijević, soske Sali Salijević, pošto šaj te pamtina. Jekh selami tuke, jekh pozdrav tuke. Ako šunaja amen e Sabrijae, jekh selami isto dži ko Sabrija. Ačhaven tumare mikrofojna, hem muken samo tumare mikrofojna, dokolku mangena tumendar, neli, te vakeren nešto, dokolku, neli, tumen ka predstavinen tumare poezije, togaš šaj, znači, te muken tumare mikrofojna, te na smetinen nikoj nikaske. O Gjuneši redovno dikhava ikljola hem khuvela, ali dobro, na već na pendžere e Gjuneše, znači, ov, ake adage, ov tano jekh manuš kova so uvek dočekujnela hem ispratinela e gosten, znači, ikljola, khuvela, ikljola, khuvela. Ajde, ačhaven tumare mikrofojna. Sabri, ako šaj te ačhave isto. Ja. Ajde, ačhava me o mikrofojna, nane veze. Ma mučinen tumen, me ka ačhava mikrofojna, ke kako Ramčeskoro, e care kako Salijevićeskoro. Dobro, super. E, akana. Znači, jekh baro pozdrav dži ko Gjuneši, nadinava ma deka ka ačhol o Gjuneši prvo akate, deka na ka iklol. Em dži ko Sabrija da ujedno, ama dobro. Tumen akana sana, amen džanaja taro Gjuneši uvek khuvela, iklol, khuvela. Nane te zamerinela amenge o Gjuneši. Svakija saja. Pre sve mangava te zahvalinava sarine tumenge so dikhava tumen ko baro broj. Osetinava privilegirimo, mora ka te vakerav. So avdive me jekh manuš, kova so stvarno osetinava prema tumende doboko tikno. Ko sa adava, pošto me džanava tumen i privatno, da, džanava sa tumen so kergjen da dži akana amare romane populacijake, kozom tumen investiringen vreme, adaleske osetinava privilegirimo, Allah inšallah neka nagradinel tumen, osetinava stvarno privilegirimo so sien tumen doboka brojno avdive me gostija. Znači, jekh baro loš isi ma, em adava mangljum tumencar isto te spodelinav. Zapravo, mangava te potencirinav ki jekh buti, dali ka šaj, soske ko interes e vremeskoro ka mora hari te sigara, ta bi te šaj sekoj jekh tumendar te avel ko izraz, hem te vakerel po nešto. Ajde, agjaar, dali ka slažinen tumen mancar deka avdive amaro arakhiba tano te sikava jekh delo te ova taro akava popis, te sikava i romani kultura, i romani poezija, o romano nacionalno svest te vazda amare Romengoro, te motivirina amare Romen, te džanen soske tane o Roma, em sar trebela te spravinen pe, znači, ko asavke situacije, koga keraja lafi taro asavko jekh značajno vreme e popisengoro, kozom i tano amenge značajno. Pa bi mangav sine nakratko te dav tumen, amen kergjem jekh spoti, mangava te zahvalinava sarinenge pojedinačno baši akava spoti so dengjen, kova so i tano maksimalno pregledimo, znači, dobingjen but šuže rezonancija, i adaleske mangljum te koristinav i šansa da te zahvalinava sekaste tumende pojedinačno, kova so odbingjen vreme tumaro privatno, em uspengjem, znači, te kreirina jekh šuži špica, adaleske te oven mange saste. O pučiba mro i tano, Ajde tumendar neka del seko jekh so misla baši amare Roma, soske tano doboka važno o popis. Ko kratka crte, ta bi te šaj sarine te aven ko izraz te vakeren ponešto. Bujrum, ka počina taro rajo Gjuner Abdullah. Ačka muko mikrofoni. Samo moment. Ajde, šunaja amen. Na? Muko mikrofoni tutar. Tutar muko mikrofoni. Dobro. Me sijum akate, Sevgjul, na džanava, skroz kočime sarine siem. Me dikhava sarinen akate ki jekh pozicija bešle i na džanava, na džanava dali. Amen dikhaja amen sarine super, najverovatno ko tro internet, ali šunaja tu, em dikhaja tu, naj problem. E, super. Amen dikhaja tu, šunaja tu, tu amen ne moraš te. Super. Okej. Tumen sien ko batini, me ko zairi. Bujrum. So mangum te vakerav tuke, Sevgjul. Pa dikh, but i važno amenge akava popis. Važno amenge amare generacijake, važno amenge amare čhavenge, amare unukonge. O popis i talo garancija baši amaro than ko sistem e državake, bilo kote. Amen čače, odobor ka berš na džanela pe definitivno kozom Roma siem, ko kerea lafi baši Makedonija. I te kako i talo but i važno te džana kozom siem voopšte, hem ke dijaspora, a hem ke amari, hem kote so siem bijami, kote so siem bijame. O popisi amenge garancija, o popisi amenge garancija da bi te šaj te roda amare pravija. So, kova so sledujnena amenge, kova so, nažalost, ki Makedonija o sistemi talo asavko, delinena pe so kolači prema o baripe narodoskoro. Kozom i narodo baro, odobor ka delinena pe kolači. Dali bi delinejne isto tu da misla mancar deka dokolku isi amen brojka dovoljno akate ki dijaspora deka šaj, em zamislivo i tano te oven amen i amare Roma da ko ambasade primer te keren buti, neli, te roda pravija. Dik, vo zavisnost e državatar. Vo zavisnost e državatar. Ako amen isi amen Roma but ki Evropa te vakera, ja, krakirinava te vakera akana 20.000 Roma, 30.000 Roma, amen isi amen pravo, amen isi amen pravo te phrava romani političko partija ki Evropa. Kova so ka ovel amen pravo te ova, te astara than ko Evropsko parlamenti, ko sistem e državenge. U slučaju vakerava ko evropsko nivo, znači, isi amen pravo te phrava romani partija. Adaleske na džanaja kozom, odoleske bitno i amenge te džana kozom Roma glasinena tari dijaspora. Jekh. Dujto, da, ki Makedonija, na primer, džanea so injum razočarimo ko palno vreme, me pratinava dosta o procesija taro akala popisija, o romane partije dikhava len deka nane aktivna amenge dovolno ki Makedonija. O romane partije nae zajaknime te šaj te motivirinen amare Roma, na ki Šutka, ki Šutka amen nane amen problemi. Amen nane amen problemi ko Kumanovo, amen isi amen problemi ko Kočani, amen isi amen problemi ko Veles, amen isi amen problemi ko Bitola, Radoviš, Negotino, isi amen problemi ko Tetovo, Gostivar, Debar, Ohrid. Amen odote valjani te zajaknina amare sile, hem ote valjani te motivirina e Romen, iako na džanena romani čhib, iako na džanena i romani čhib, odova nane te ovel, nane te ovel odova sebepi da bi te na vakeren pe deka i tale Roma. Naprotiv, ako ola na vakerena pi romani čhib, ali šaj te vakeren pes deka i tale Roma, bez obzir dali kerena i romani čhib. Me dikhava deka but slabo agitiringe o političke romane partije amare. I odova tano jekh but baro minus. Deka, okej, jekh apel daja amen dži ko amare romane politička partnera ili pa te vakerav členija, ali pre se mangava te, znači, me avdive mislingjum poviše te kerav lafi tari dijaspora, znači, dijaspora amenge prvo fokus, soske ki dijaspora već počingja oficijalno o popis, neli, džanaja deka taro 1. april počinela i ki Makedonija, a amende tano već počimo, taka da me mislinava deka ajde amaro fokus te dikha akate ki dijaspora, prvo soske isi amen problemi e popisea. Soske primer o Roma na dena doboka bare vrednosti ko akala popisija. Soske na iklovaja avrijal, soske akava na keraja len amen, soske falinela amenge nacionalno svest. So šaj te kera ta bi te šaj te ova ko pobaro broj. Primer, akana. Ako šaj, Sevgjul, harička, pali o Gjuneri te de ma lafi. Da, bujrum. Pošto sijum me ko Skopje, ki Makedonija, tumen, kobor so dikhava, tumen, sem mo Azizi, skoro sien sarine upre, i normalno i tani i reakcija Gjunereskiri te vakerel baši romane politička partija kaj na kerena akate buti, naprotiv, amala mora te zapoznainav tut. Šaj dikhlen ko amare zidija, da, me lično mande ko zido mukljum, a pretpostavinava kaj dikhlen ko Facebook stranice da, kaj o Sojuzi e Romengoro, čak što više bi zamolinava sine Sevgjule, pošto mukljum leske avdive o spoti te dikhel kaj o Sojuzi e Romengoro kerela aktivno buti, ake, a sar so vakergja amaro phral o Sevgjuli, amen počmingjam reklamno kampanjaja ki dijaspora. Odoleja so odote nae te ačhova, nego i ponodorik da ka kerel pes kampanja baši Makedonija, ka kerel pes kampanja isto baši o Skopje. Znači, na ačhovaja odote. Akana na kerava lafi, za žal, poedinečno, momentalno kerava lafi baši jekh politikani partija, ama nadinava ma kaj sa o romane politička subjektija ka len than, soske akava i tano značajno sarinenge, amenge, Romenge. Agjaar, a kaja, dali ka šaj, šaj li te dav tu jekh primer, dali ka šaj ki Makedonija amende? Znači, ake tu, o kako Azizi, jekh apel te den amare Romenge. O apel te trebol te glasinel akana momentalno sar soj, dali trebona o familije, kola so bešena ki Makedonija, a so isi len familija avrijal tari Makedonija, so posedinena Makedonija. Da, bujrum. Da, da. Za žal, za žal. Amari percepcija, te vakerav, korkorik amenge, e Romenge, nakratko ka dikhav te ovav so but pokratko, te na lav but vreme, te šaj te mukhav me kolege da te keren lafi. Znači, kerava lafi baši o Roma so i tani ki Evropa. Na kerava lafi e Romenge save so avena taro Skopje ili tari Šutka. Kerava lafi okolenge so i tane avrijal taro Skopje em tari i Šutka. Štom khuvena ola ki, te vakerav, ki javer phuv. Ola i but sigate, but sigate primamliva, hem hovavgjovena te oven više javer manuša. Sa šaj te oven, samo Roma ma te oven, te šaj te egzistirinen pes. Te ovel len pošuži egzistencija, te ovel len pošužo statusi, soske mislindo kaj lengiri percepcija sar Roma našavela len, ednostavno demotivirinela lengoro životo, anela len ki situacija te otkloninen pes. E, akana, ko akava momenti, me sarinenge vakerava. Okola so i amare phralja, so dži akana na sikavgje pes sar Roma, darandile li, ladžandile li, darana deka ka predstavinen pes, ako i tane ki Germanija Roma, hem o Germancija ka vakeren lenge cigojne, ili na džanava sar, hem ka dikhen len posle aver šane. Odova neka kosen taro pošero. Akaja registracija, akava popis, akava hramovibe, kerela pes samo baši i Makedonija. So znači, tu sian bijamo sar Rom ki Makedonija, tu so živinea ki Italija da, ki Francija da, ki Germanija da, ko sasto sumnal so sien Roma, a sien tari Makedonija, ma daran, hem ma ladžan te sikaven tumen so sien Roma. Soske akana i tane amare momentija. Ako amen na sikavgjam amen akana kaj siam Roma, tegani tu korkorik tut asimilirinea tut, tu korkorik tut gazinea tut, e tajsa keda ka iklove te vakerel tuke nekoj, tegani ka degradirinel tu panda poviše. Odoleske, phraljalen, romalen, amalalen, phenjalen, ma ladžan, ma daran. Isi linkija ko kola, kote so šaj te prijavinen tumen, i ladžavo i, dži avdive, samo 46 iljade tari Makedonija te oven tumen so sien registririme tari Evropa. Amen trebela te nakhava bari, bari cifra. Na, 45 iljade, 46 iljade. Na, Safet, za žal, but, but me pohari. Avdive šungjum ko Vestija, amende, znači, taro Zavodi za statistika, na Roma, manuš. Ama na Roma, na, na. Ne, na Roma. Na, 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 lafi baši celo Makedonija. E, kola 46 iljade. Amenge važno te džana i o Roma kozom, a džanena kozom, smešno. Dži akana siem 1000 džene samo. Ladžavo. Tari celokupno dijaspora, 1000 džene. Žalosno, katastrofalno. Akana kera jekh emisija, isi amen 35 džene, ko YouTube da dikhava 20, znači 55, 60 džene gejnae. Zamislinen, a kerela pe lafi taro jekh baro, bari promena ki romani populacija. Znači, nane akate izbojra, akate nane mangava akale, favoritizirinava okole, okova platinela ma, okova na, na. Nego kerela pe lafi taro nacionalno svest. I me vakerava tumenge, ako avdive inem 17, 18, već na kraj dovoka perioda bari, hem samo 1000 džene, Roma, tari dijaspora, a nek puti so, tari celo dijaspora 1000 džene. Katastrofa. Akava i tano katastrofalno. Akala brojke ladžipa te iklove te vakere deka tu sian nešto. So ka rode tu akana akale brojkaja? Kaj ka dža akale brojkaja? So ka kere akale brojkaja? Ladžavoj. Ladžavoj soske amen džanea, pendžarde siem ko dova kurkuri ka amen te paruna amen. Akava puti ma, Romalen, ma keren odeja greška. Soske te kergjen akana tumare čhave, unukija, generacije so avena, ka doživinen odova so živingjam me, tu, em sarine amen sar Roma. Me lično, akava osetingjum taro lično mre manuša. Erati alo, praktično, pred erati alo kate, sredisalilo, vakera leske baši, abe, popis. A, so interesno. Ma. Soske be na? Soske na? Valjani te mislinel pe phraleske soj tano akate ki Makedonija. Pe phenjake, pe kakoske, pe tetkake, pe dadeske. Khuvgja amen egoizmus, dikhaja samo amenge i to e to. Nego te dža amen ko adava najdukhavno soj tano. A me vakerava agjaar. Ajde te podsetina amen, te irana amen hari palal ki amari istorija, te dikha manuša, amare Roma, so mukle pumare životija, so mukle bašo amenge Romenge. Ta bi te šaj avdive amen te živina pošukar. Ajde te podsetina amen ko adala dukha so o Roma sa pretrpinge, adala borci, adala junakja so marde pe, so gubinde pumaro dživdipa bašo amenge, celo po životo so nakhade le, znači, maribaja, hajba, mariba, ko kacetija, znači, phanle, tharde, mre treda, sarine džanaja, znači, akala istorija. Ajde te podsetina amen sarine, pa adaleske zamolingjum tumen, hem te kera avdive, te podsetina amare dikhutnen, uz adava so tumen najviše mangena hem kerena len, adava i tano o instrumentija tumare te iklon, te ikalan, hem te počina, znači, amare poezijencar te podsetina panda jekh puti amare Romen, o nacionalno svest lengoro te vazda, hem te počinen hari, nadinava ma, te razmislinen, pa adaleske me zahvalinava ma tumenge sarine so sien sine avdive, hem so dovoka tumen, ko jekh ekipa sikavena tumen, deka borinena tumen baši amare Roma. Hem mora te vakerav deka sa so keraja, keraja len besplatno, volonterski, nikoj nane platimo akatare. Keraja le, soske verujnaja deka amen sar individua mangaja te la jekh than, amen da te kera nešto, te la jekh than. Ajde bi zamolinava dokolku spremna sien. Ačhaven o glasija tumare, neko te tumare duplo glaso. Safet, tute isto mikrofoni e phradom. Na, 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 me sijum prefrlimo ko. Dobro, u redu. Ajde me bi zamolinava, pa koj ka počinel, znači, tumendar avdive, e poezijencar? Ajde da prednost e pophurenge, arek, sajgija te kera, pophure poetija neka počinen, pumari poezija neka čitinen. Koj mangela, bujrum. Ake o Azizi, o Disforani, o Ramče, o phralja kate o pophure soj. Dobro, ajde ka, ake, kaste muka me akana, ma te ovel, e čhivava neka so. Pa me mislinava, ako dozvolingen mange te kerav hari lafi. E Disko, e Disko, ajde. Ako dozvolingen harička te kerav lafi. Ker, ker. Na šungjovava. Da, da, šungjove, šungjove, šungjove kako Disko. Šungjove. Ajde, ker, ker. E, pa soske na, pa odgovori mange te džanav, dali šungjovava? Oja, pa odgovorinava, čim me šunava, odgovorinava. Avgovea. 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 Ov sasto, ov sasto. Šuna, kaj kerav lafi muhabeti so na mangava te povtorinav, so vakergja o Safeti te o Džuneri. Adava sa so vakergja, sa i taro realno. Sa i taro adava čačutno. Me hari ka kerav lafi muhabeti, pošto tu pučljan amen. Sar amen dikhaja odova o popis. Sevgjul. Pa kako, Disko, akana ako dikhea, ako dikhea, Sevgjul, ako dikhea, Sevgjul, akate, amen sijam čhave, ali veli, avdive sijam Roma. Nekada sijam sine čhave, akana sijam Roma već. I sijam amen unuča da. Ama amen počmingjem atar tari Šutka. Amen sijam sine mladincija. Amen sijam sine najšukar mladincija, jekh, o dujto. Amen sijam sine sako partisko organizacije. Kerava lafi taro eks Jugoslavija. Amen sijam sine delegatija, kerava eks Jugoslavija. Demek, akatar sa so dikhea, amen sijam sine čhave, ali veli Roma, kola so sijam sine predstavitelja, sar ki Šutka, sar ki opština, sar ki gradska, sar ki republička. Na kerava tari poezija lafi, nego tari politika. Amen astargjem thana ki politika, kako, bare thana. Na ka zamerine mange, ako mora, znači, ko interes e vremeskoro, već inem 50 minuti, znači, kova emisija, kratko sine, kova kratko. Mangava te vakerav deka amenge, da. Mangava te vakerav kaj amenge jasno i situacija. Stvarno žalosno, amare Roma te nikloven, te na len i akcija, kaj tale, soske sar so vakergja o Džuneri, tačno. Amenge but i bitno akava zamani te registrina amen, te džana amaro tačno broj kobor sijam. Ače kova kratko, pošto, ali veli, da, rodea, dobro. Ako šaj te počina, navodno, amare, te počina, znači, amare redovno emisijaja, adava tano jekh adalendar posvetinaja, znači, vrednosti adaja isto baši poezija. Pa uza akaja poezija te irana amen hari palal, ko adala rese istorička vremija amare Romendar so mora sine sa te pretrpina. Erat ka pristavina amen, okola so dikhena amen, jekhe poezijaja, koja tani so pišimi baši o profesor Jusuf Šaip. O suno ulo dive. Sar tikno čhavoro, mangava sine te bešav angle i buzlimi pendžerka, mangava sine te soninav baši e dženeteskere bagidža, baši o kajnjača, pajneskoro pheribe, baši o but lačhe khera, taro but lačhe paramisa. Me taj me amalencar, te ukla ko majučo bahari, te dikha o parleme čerenja, sar phirena uzalo rakjakere dromalipe, ki havajakiri angali o suno ulo, ki čačutni i dola, uzalo amaro thanipe, bijandile angune čerenengere šepća. Bašalge dova kerde hangoja, baši jekh to nilajeskiri ternikano khedlaripe. Tharde kandilea ko vasta, jem patrmale ješeli patrma, te čaljakera uzimale dromeskere pajnea, te lačhara jekh kotor mangipe, kolengere ternikane ile. O jekhutno anav bijandilo ko rujalo phralipe. Džangavdile amare emocije taro garavdipe, tari i bipendžardi romani kultura. Khedingjem uzalende tatipe taro e khameskoro šepća, mangi dor odova bipaktarimo khamipe, sar semenka te ovel tumi ki angali e bare generacijenge, koje so vakteja dopherdili uzalo amare čorole tlungja. Mangindor čačipe te dovakera ki nevi deftarin lačhe šungjaja pendžarde učhalinja neve čačutne romane anaveja. Ki havaj te šerlajnel amaro čorolo bičaljardo vakti, amaro anav, amaro flako, taj i gili dželem dželem, te ovel jekhutno hango, asvaja giljarde ko sakno sumnal. Te ove mange sasto, kako Disko, amen šungjem, Sa ine okej, hari ačhili ti slika, ali ko seko slučaj šungjem. Te ove amenge sasto. Te šuna javere, koj bi mangel sine? Ajde, Baba Gjuner, tu regulirin odova pošukar, mange nezgodno. Muko mikrofoni, muko mikrofoni. Pa o Ramče mo Azizi, ola i tale popure amendar. Ajde, Azizi, o Azizi, o Azizi, pobaro. Ajde te šuna, kako, Aziz, bujrum. Na šune. Akana, ajde, šune. Akana šunjovava? Oja, šungjove. Bujrum. E, pa šukar. Havgove. Havgovava. Isi ma okova, akana petok isi ma taro vere emisije. Mislinava deka ka oven odote ka šunen poviše. Te trebela te kerel pela. Ajde, ake me da jekh. Znači, vakerela pe so naslov lakoro Ma tregjov. Ma tregjov angla ko dikhutno e gogjakoro. O panluno, o patron but i tano pahalija. O trajnibe, o hango e gogjavereskoro, taro o čhavorikane ratvale rane, maj paluni tani i tari mol. Tato drom kova so phirda. Hovavela man sar asvin len, na mangela o vakti te rovel, te anel mancar ko limori, hem te cidel sar čororo ko dživdipe, ki purt e rakje sar baralo dikhutno ko dejbe, hango ke čhavorikane dive. Te ove mange sasto, kako Aziz. Me bi dav ine prednost e Salijevićeske, kako Salijevićeske, taro prosto razlogi, a mangava te ukažinav jekh tikni pažnja, pošto ov na avela tari Makedonija, ov avela mange tari Srbija, pa manglem akate jekh tikno, ako slažinena tumen, hajde te poštujna le soj tano baš tari Srbija. Bujrum, kako Salijević. Ač te mukav mikrofoni. Demek isi ma man lafi, jel? Ake, bujrum. Ač agjaar, ač ka mukav, ač, ač ker. Ač ker o mikrofoni. E, akana, akana kako Salijević. Bujrum. Šaj. Selam alejkum kerava sarinenge. Te oven maj saste, sijum but bahtalo so dikhava tumen so sien ko kefi. Kako Salijević, ačhav. Alejkum selam. Ačhav koja strana duplo šungjova. Ačhav mi sa mobilno li so isi tu, mora te ačhave o glaso. Soske duplo šungjove. Ja, akana šunava li me? Ne, me na šunava. Duplo šungjovea, pošto isi tu ili telefoni panda jekh, so dikhea, ili televizija ili nešto. Mora te ačhave o glaso. O glaso? Isi tu li nešto nisavo mobilno kova so isto povezimo e programaja? Me šaj te steginav ko o toni kaj akati dirka, ma ka terđol o glaso. Akana šukari, akana super, ajde. Akana šaj te šuna tu. Oven maj saste so dikhava tumen, pana jekh te vaćerav. Selam isi tumen sarinenge, sar amare dikhutnenge so dikhena amen, sar ki dijaspora, sar amende ano amaro vilajeti, ano amari Savezna Republika Jugoslavija. Ćerđen jekh lafi angleder kotari statistika e Romengiri. Me mislinava da odova najbolje džanena, i sa e Kutnipasir komuna, ani Šutka so si. Ali šaj te vaćerav tumenđe kana si o pitanje baši statistika. Me džanava kana sijum ani Germanija. Kana hine lafi te dobine o ausvajsija. u stvari o Fentalija. Sarine javisale, dža do ilo aškalije so sine Kosovakere. Ilo dva platinje, znači, ikalđe odola ateh so valjani, sa e čhavenđe, sa e familijake. Ta, akava i but šukar so ćerđam amen jekh šukar anketa, znači, so dijam, so postavinđam amen sar Roma, odova i tano jekh primeri i averenge. Me bi kerava ke nahrica lafi sine, ako dena ma šajdipe. Ma mangljum te vaćera baši amare rahatime manuša so nakhle e dunjaja. Rat ka mothav tumen ikalde podatke kotar o lil Luka Steković. O lil akharja anav Romi u Virovitičkom kraju. Me iranđum le romane. Vaćeri pe kotar mudare Roma ani Jasenovca. Za vreme okupacije 1971. berš, dži 1975. berš. Ani amari bivša Jugoslavija, našalđe po dživdipe 40.000 Roma, ano nacistička logorija, o ustašija ko 23. aprili 1971. berš, nakhle o rahatime Roma sar hramoni pe ko lil ustaška logorija. Okupirime sine o Roma ano sa o phuvja ki Evropa, o logorija sine osnivime jun, jul 1971. berš, ko thana Prag, Bjelovar, Slavonska Požega, palo odova ki Jasenovac, Stara Gradiška, Leposlava, Jadovno Uzo, Gospođić, Kerstenice, Đakova, Đanica ki Koprivnica, Tanja uzi Osijek, Sisak, Jastrebarsko. Mudarde sine phure romnja, čhavore. Dži pobare murša ćerđe sine buti ki ekonomija, hazi ćerđe grobnice, kuri valjani te oven fordime. Ani Jasenovca mule sa o Roma, ko broj džendo, 700.000 manuša, gadže, Jevreja, Roma, Hrvatija. O Roma sine nange pernange, ko than, ko kham, ko bršina. Ustaše mudarđe len bičencar, hem čiče len maškaro peste te mudaren pe, a hem čiče len korkori pes te hanen ko limorja, palo odova čikičenca marđe len hem fordinđe len ko lenja, ađahar ustašija likvidirinđe e Romen, e Romnjen. Akala podatke sine hramime ki literatura, ko narodnooslobodilačko čhingar, taro agoripe veritičko 1969. berš, ko lil, znači, ki knjiga vaćeri pe so o Roma sine mahime te mudarde sine, a hem but našle kuri na džanđola pe kuri sine. Akala podatke lede sar so vaćerđum ko lil e knjigako Luka Steković, Romi u Virovitičkom kraju. Akana te šaj dijen ma šajdipe te džilavćerav jekh miri poezija, kotar anguno lil, kako Bahtale divatar mire sune. Kako Salijević, soske sarine trebalo te ava, a siem 1 sati em 3 minuti, adaleske, kadika te ulo vreme, znači, ka šaj te muka i akava da tu te vakere, soske trebalo te aven but džene, panda isi amen već 1 sati siem andre. Znači, ko interes e vremeskoro ma te zamerine mange, ka zamolinav tu, te ačhilo vreme, šaj te kera i odova da, soske trebalo te muka i Ja, ma sine jekh džili sine redo te džilavćeri pe rat. Mi džanava da se haljovav. Ajde, ajde. Da, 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 redo. Dugačka. Sarine, ajde, ajde. Sarine, sarine po jekh te kera, ama adaleske ka muka tani javerenge da. Znači, neli, nae fer ako nikoj na vakerela ništo, a završinela i emisija, adaleske nadinava deka na ka zamerinen. Ajde, kako Ramče, ako šaj te šuna tut. Šaj sine, o Salijesor te čitini jekh poezija, angleder amende, soske kergja o harica nešto javer lafi, te šungja baši So sa trebela sine, te kera pe bašo adava nacionalno. Nane problemi, ka mukha, ali o problemi kada završini, ki te ovel le 2 minutija, no nejse, šaj ka to vreme ka dikha o sati. Da, da, sigurno. Dži ko me rija. Me sium kaš. Puterde ranikencar, sakoja ranik bijanela patrna taj lulja. Mle rija tane hor, hem bute ranikencar. Sakoja ri vakerela češiti dživdipe, češiti suno, adžikeribe, dromaripe, te da amen godi dži ko rati. Bijangjom manuš, phandardo ov. Bijangjom manuš, sar bi khereskoro romni. Baši javerengere parne, bare khera, rande tuke limojra. Mle rimojra, mle rija, idena taro nime na džanava kotar. Enena Indija, Egipet, šaj tari bari familija, Izrael, ama bizi dar, šaj te phenav tari Pangea. O jekhto kontinenti phuv maškaro panja. Adate, kote soj kerdo o manuš, ki te ovel le manušibe. Sa dži ko phiribe. O phiribe taro tektonska pločke kergja o etnosija kola phenge akava than tano mlo. Mle rija na ačhile. Ola maja dari phirena. E phiribaja sar so phirela i Pangea. So kote so ka resel, agjaar arakhaja amari phuv. Ola phenena, kaja phuv nane tli. Soro phuvjakiri humeli tani olengiri barabar e okeanencar. Mlo nane khanč, mlo nae ko nijekh than, mle rija tane ko sa o riga, amare limojra čhudime sar praho e lulugengoro, ingardo e bavlalinjaja. Ko sa o thana, kote so ka resa, rij mukaja. O Vapcarov phenela sine, akaja phuv, kola te phirava avdive, nane mli. Bizo numero manuša phirena. Amen sijam armandende vileja hem gogjaja. Taro teluno ego bijangjovola holin. Dži kana. So te kerel pe ki te ačhol o phiribe taro tektonska ploča. Save nane anglo vakeribe e vulkanencar, phuvtinanibaja, kataklizmencar, amen sijam armandende vileja taj gogjaja, soro rodela pe amen te kera. Revolucija, evolucija, emancipacija, a mangena but džene asimilacija. Mle rija tane hor, ko soro sumnal. Me lulugengere lulugja, kada ka den bijanipe, šaj dur akatar, kote so ka ovel mlo limori. Čhudime kokala, šuke šere manušengere, phenena dži kana. Kada nae te oven o droma. O phiribe, ko soro sumnal, rijencar, kašta, kola so o riga e sumnaleskere. Me sijum kaš. Puterde ranikencar, hem hor rijencar, phirindor amare lulugja te phenen kaj me sijum manuš, me sijum Rom, kova so isi le pakjajbe ko mlo so sijum me, manuš. Oven saste. Te ove tu da, kako Ramče, sasto, Allah neka nagradinel tu. Ajde me ka bi džavine dži ko Rajo Güner Abdullah, pa posle e Safete, pa e Güneše, pa amare goste e Sabrija ka muka, znači, sar posledka. Bujrum. Ov sasto, Sergio. Pa me nae te čitinav taro mo lil o purane poezija mre, ka čitinav akana jekh nevi poezija, inspiririmi taro popis. Ma garaven. Ma garaven o khuibe tumare damarengoro, džikote tumaro suluko i tumende. Muken i učalin taj o horizonti tumaro drumo te lungjarel, muken than i rošni tumaro drumo te parlajnel, tumaro avutnipe te lokjarel. Ma phanden, ma phanden tumen korkori ko vakti laloro, ko vakti bizo badani, ko vakti bimahoskoro. Phraven o sastrunale udara tumare nahtarea, taro tumare garavde hovavne vilendar. Muken than tumare rateske te rotinel bimulo ki phavalin e dživdipaskiri. Muken tumaro rat te haljovel o lezeti akale vakteskoro. Ma garaven odova so ko nakhle zamajna khelde holjame bavlalencar. Ma bistren o pajna e denizengere so tasage amen. Ma garaven. Ma garaven. Vakeren tumen odova so sien. Me. Me sium Rom. Vazdime šerea vakerava. Nikastar na darava, taj nikastar na ladžava. Ma garav odova so sian, putren o drumo tumare čhavenge, taj tumare niporenge. Oven saste. Te ove mange sasto. Ajde, bravo. Ako šaj, e Safete te zamolina. Bujrum. Ov sasto, Sergio, mora te vakerav jekh poezija koja so čitingja mo amal akana, mo phral o Gjuneri, harička, andre khugja ko rat, o emocije kerena buti, da, jekh, da, da, dikhava, dikhava, baro dikhava. Bravo, te vakerav me phaleske, nek del le o Del sastipe. Opala. Me da katar pozdravinava, soske ko pravo vreme da akana, amari dukh, adava so dukhala amen baš fino. Svignela mange da isto. Ja, ka probinav te čitinav me da jekh poezija, pišimi, oktomvri i tani akaja poezija, hari podur, numa mislinav deka sovpadinela pes e rakjakere temaja. Harička i tani simbolike, ama tumen so sien andre ko studio, pakjava kaj ka haljoven ma, a normalno i okola da ka dikhen. I poezija vikinela pes Našavdo ko karanluko e rakjakoro. Isi la hem podnaslov, vakerela: Isi li pakiv? Šunava o khuvipe e arareskoro, sar gejnela o vakti. Sium korkori ki kašuki anglo e vendeskiri rak. E brsimeskere sulija perena ano sre, sar kana perena i asin tari mle thamja. I zurali balval perela e patrinendar taro kašta, džikote ola o patrina. Perena sine ko dibi e phuvjakoro, sar te phene kuršumja khuvge olen. Mlo maho phanlo sar te phene ano sastrune udara nahtarea khuvdo. Laloro thaj našaldo rodava o našavdo suno savo taro karanluko e rakjakoro našavdilo. Džakirindor i avin dikhava sar perena o bršima. Ola khuvena zuraleste ani mil pendžera, a i bavlal pohari sar kana šungjovena e kemanakere strune, paldela la sine o bičhalipe tari o lungo bilačhi rakj. Phiravindo o kapani badalija, o kham, sar te phene, zorea iklovela sine. Mukhindo pire asajbe taj parladibe, putrava mire jakhja, dikhindo parno dive, džakerindo nevi pakiv, pherdi bahtaja, taj neve avutnipaja. Vakerava kaj o nevo avutnipe ko akala popisija akana pobaro numero, taj inšallah kova sarine srekna, sar so isi amen doktorja, magistrija, pravnikja, i ponodorik da ka oven amen. Amin, amin, inšallah. Inšallah. Ov sasto, Safet. Ajde, dži ko Gjuneši, dži ko o Sabrija. Ajde, ake me jekh taro nevo CD ka kerel pe jekh paš akaja situacija, smatrinava deka amare Roma ka oven svesna, em te ikljoven, ka deklarinen pes deka tane Roma. I poruka i tani mri akale poezija, baši te ikljoven, em te haljoven deka tane Roma. Maro mange Persio, maro mange Egipet, čorgja man tutar o sakno sumnal, tut mange te dukhav. 73 dušmaja zulum kergja amen e Romen, koj tute osovado than. Panašto Roma ko sakno thema, na džande kaj te džan. Maro mange Persio, maro mange Egipet, mli guna guninela čhaven javeren. Nae numa soske te asva, uzo na tero te pakjare. Našti margja amen sine, efta, ofto, ja pa 10 dušmaja, ja li panda pobut e numa taj nakhem 73. Ama, ko sojbe rakja te zezerkerge, darandile ki tahtarin, našum ko but thema, e dušmanenge tari mli inate bistren man, e Indijake. Phralja sijam, taro Sanskrit bijandilam, na pala komšije lake uljam. Bute themen margjam, hem len leljam. O sumnav thargja sa amare lila, hem amari istorija ani bister pilja. Na džana, te na džana kotar sijam, ja kotar alem. Sakoja them kergja amen peske džotne majšija. Sa o nacije, e mandone sine amare škole, ama ano amare muja. Ačhili čhib romani, na ačhiljam sap san korole. Maro mange Persio, maro mange Egipet, soske na mule o Roma thaj panda numjale. Škola kaj sion, ka volja ano hrate ka hramingjoven, ka hramingjoven, ka hramingjoven. Da. Na džanav so te vakerav. Akava tani poruka sa amare Romenge, smatrinava deka Tega te ikljoven amare phralja, sarine te kladinen pes deka tane Roma. Te ove mange sasto, Gjuneš, o Allah neka nagradinel tut. Hem amaro premierno gosti avdive, kova so alo amenge preku 600 kilometra, pozdravinava le, so alo zijareti te kerel amen, te posetinel amen, amen da kate ki, te vakera ko Nordrhein-Westfalen, amaro poeti, so alo amenge taro Delčevo, ili okolina Delčevo, o Sabri Demirov. Ako šaj te ačhaven tumare mikrofona, da bi te šaj Sabrija te šunel le pošukar. Prvo, pozdravinava tut, Sabri, šukar aljan, me inum radosno avdive so uspingja, ko nesavo način tehničko te uspina te ana tut, posebno privilegirumo skinava. Hem sar so vakerava, šukar aljan amenge pana jekh puti i akate ko ki emisija. Bujrum. Ek baro pozdravi dži tute. But pobaro pozdravi sa dži ko misafirija so si amenca zajedno. Amen isi amen avdive ka slučka so mislinav ka ačhovol ki istorija, kaj mangaja amen te vakeras javno i glasno e sa amare Romenge, te vakeras te ikloven, em te vakeren me siom Rom. Man isi man ek tikni poruka, koja vakeravla možda but berša, sar počniom veke te pojavina man ki televizija, em ko radio, em ko intervjuja, vakerava čika. Tumare ruja, sar kambane neka khuvena ki godi, so vakerela Roma siam, adale iam bahtale, sa jak romani, sar tati baval, neka takjarel sa amare mangiba. Me džanav kaj amare Roma ki dijaspora, amare Roma ki Makedonija, ašti te ahaven amen, kaj amen siam o prva stožerja koja mangas te vakeras sa okole nacienge stop, amen siam athe, amen postojinas, amen siam dživde, a mangas amare prava. Ali, ako na iklovaja ko popisi i te vakeraja sare me siom Rom, amen ka našalaja, a amenca našalena o averda generacije. Ka akhasi miri poraka dži tumende em sa dži ko so šunena em so dikhena amen, em mora mo voduševenje te vakerav go, so voduševjoma taro virtuozi. Amen isi amen amenca ek virtuozi, ek bijando talenti, so man duri lafja nane man, so retko ačhola čika, o Gjuneš Ali, man potesinda pire poezijasa em kerda ma ponovo i ponovo sar te bijandilom. Za ma te ovola i amari programa čuči em te povtorina amen, mangav te vakerav ek isto tikni poraka, ek čisto tikni poezija izbirindom soske nane amen dobor amen vakti, te ašti te produžinas, ote amen o poeti ašti seko momenti te vakeras dek nevi gili, puri gili. Zatoa me izbiriom tumenge Romalen samo pandž lafja. Šaj tajsa. Šaj tajsa ka iklovel baro tato kham so ka takjarol amaro vogi. Šaj tajsa, kana ka keden pe o giva, ka arakhel o čororo pe daja. Šaj tajsa, i javin ka javinkerel pe, i drosin ka drosinkerel pe, o vile amare ka takjarel, o bilačhipe ka korjarel. Miri poruka na džanav, em mislinav kaj ka la svatinen sare, em mora te ovas svesna. Te keras stop i te iklova, te vakeras: Amen siam Roma, em te da amaro potpisi, samo so potpis amen ašti te vakeras ko sveto kaj siam amen athe, za te ašti amen porati te živinas, em o generacije so aven. Sevgjul, o bahtalo so dijan man avka vreme i baht si miri so siom me tumenca. Sarenge pozdravi manda, Sevka. Ov sasto, Sabri, o Allah neka nagradinel tut, ake isi amen jekh 5 minuti vreme, me bi, kako sar i večeske dava ine panda jekh tikno vreme, dokolku slažinena tumen, ov da te vakerel, soske po jekh, neli, po jekh poezija dogovorisarlem, i adaleske mora te vodinav računi, soske me ko 9 te kvač već isi ma i javer programa. Ake isi amen pana 7 minuti, me 7 minutenge mora te, znači, te završinav i programa. Adaleske adava sigargjum. Bujrum, kako Salievski. Zlapćerave džili, kotar akava lil angluno mlo bahtale divater mire sune. Pečatimo 1968-to berš. I džili akhari anav Kana ka phrava. Kana ka phrava amare vila jekh jekhese. Len te thavdel mandara dži tute. Phrav hari te ačha o sute, sose o kotor maro, kova te ovel garavi pese. Šučon amen aja, sar o kaš be korenoncara. Ka phravel liludi, dindi pani asvencar. Lole luluđa atar mo rat, so sungalcar mo mas, so šučol upri phuv atar o kham. Ki nanava me danda atar muli holi, čarava čhibjaja upri phuv londe bara. Te trušaljol mo mas, rat, rata te pijav, dukhencar me rane te sašćarav. Sungal o kham, ano amaro rat, thabljola i phuv atar o masa, amare dandenda sa kinaj, ano bijagoripe, i bavlal amaro dživdipe sihini. Atar amare rata len thavdela mandara dži tute, te jekh hari amare vila, jekh jekhe te puča amare ačha, kana ka phrava. Oven saste. Te ove mange tut sasto, kako Salievski. Mange na ačhola ništo javer nego stvarno te pofalinav ma sarinenge tumenge pojedinačno. Nadinava ma deka nane te zamerinen mange ko interese vremenskoro, sa so poviše džene siem, pohari vreme si amen, znači, neli, te lathan, adaleske me pokušingjum hari te kratinav o vreme, bizo, nae te zamerinen mange, pošto džanava deka tumen adava isto manuša sar so avena tumen taro mediumska sektorija, džanena, znači, deka amen isi amen ograničimo vreme, i adaleske na ačhola mange ništo javer, nego stvarno sekaske tumenge pojedinačno te zahvalinav ma, mangava tumenge jekh lokhi šuži rat, amaro apel ednoglasno i tano, len than ko popis. Oven, znači, jekh delo taro akava popis. Osigurinen tumare maksimengoro budućnost. Ola i tane Roma, ola našti ovena javer nacija. Kozom te ova parne, kozom te ova šuže, kozom te urava amen vaver čhane. Ama amari ćeren izdajnela amen deka inem Roma. Amari ćeren izdajnela amen deka siem Roma, em šukar i tano adava so izdajnela amen deka siem Roma, trebela te ova ponosno adaleske, ama na samo čhibaja, nego deloncar. Znači, amaro, so lelem amenge amen adava pravo te vakera deka siem Roma, deka siem ponosna Roma, trebela ko delja više te sikava. Adava značinela deka slobodno obratinen tumen mande, me ka dav tumen i aplikacija, znači, o linkija baši aplikacija, ako trebela tumenge pomoć, isi telefonska broja, kova so postavinda i avaja, kote so šaj te obratinen tumen, amen isi amen korkori tari amari organizacija Roma Integracion Centrum 10 broja, kola so šaj te obratinen tumen, taka da, znači, ko seko slučaj isi tumen pomoć, tumen trebela samo te mangen. Amen ka pomožina tumen e aplikacijencar te popuninen, amen o linkija ka obezbedina tumenge, znači, sa so trebela amen bešaja tumenge ko raspolaganje. Panda jekh puti oven saste sarine tumen pojedinačno so denden tumaro, znači, so dengen tumenda jekh akcenti tumaro vreme, so dengen hem so sikagjen da jekh pomoć bašo amare Roma, adaleske jekh baro ov sasto sarine tumenge pojedinačno. Tu da ov sasto, soske Čuj, aver amaro dikhiba. Selam alejkum, sarine. Alejkum selam. Amen sigurno. Lokhi rat sarinenge. Lokhi rat. Lokhi rat. Lokhi tumari rat sarinenge. Dobre, Gjuneš. E, pakjaven dikhutne, znači, akaja sine panda jekh emisija tari Roma EU Web TV portal, nadinava ma deka tumen isto uživingen sar me so uživingjum, znači, ko akala prekrasna amare emisije, pre sve, jekh i tano apel, sar so već poveketo puti navedingjem akate ki akala emisije, znači, oven jekh delo taro akava popis, popišinen tumen, hem povikujnava tumen, akana odma ki jekh tema interesno, te uključinen tumen i tema i tani, ake jekh smešno tema, ma trebela nikoj za ozbiljno, i tema i tani, soske amen pare lepinaja. Lepinaja pare e muzika čalomeske, ili pak kefeske. Znači, akava tano jekh pučiba, so mancar ka oven isto me gostija, hem ka povikujnav tumen, znači, tari amari stranica Roma Integracion Centrum. Ka zamolinav tumen, roden Roma Integracion Centrum, em odote ka ovel tumen adava šajipa, znači, te pratinen akana odma akaja programa koja so i tani interesno te šuna hem te ova, neli, iskrena da ko amaro izlaganje. Mangava tumenge šukar rat, oven saste, pana te so sien sine me gostija, loki rat, dži ko dikhiba.